Bike tei auto thutai laiwi sak dukhu mankha nukhungni hamjwk. Kwrak Lodipura Semoli Bazar amchaio o lahar patimung patikha. Sawi mankha bike o kawi Semoli Bazarni bihikno logio twiwi Agulini phaising thangwi tonglaimani hisangnwi Semoli Bazar ganao sokphaikheno auto malkhung bai bike thutalaikha. A thutalaimungo bike chaloknai bwsai tei bihik hisangnwi rok bike ni kwlai thanglaimani koktwma kwlai thangwi sak dukhu mankha nukhungni hamjwk. Koktwma mankheno thang sogwikha hor bwtharnai volunteer rok tei nukhungni hamjwkno khochawi GB sakham nogo tubukha, hai hwnwi sai khwna rwkha hor bwtharnai volunteer ni sebok khlainai. Bo sakha, nukhungni hamjwk sak dukhu mankha kwbangma bike ni kwlaiwi tabuk GB sakham nogo sak naijagwi tongo hwnwi. Yagulo patima thaini bike tei auto malkhungno khochawi thanao twlangwi thanglaikha GB pharini police. এটা একটা অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে আর কি, আমরা অফিসের সামনে। তারা কিভাবে হয়েছিল, আপনারা কি দেখেন? তারা স্বামী স্ত্রী নাকি বাইকে আইতাছে, একটা অটোর লগে মুখোমুখি টক্কর হয়েছে। কতজন আহত হয়েছে? একজন, ওই মেয়েটা। অবস্থা কিরকম দেখলে? অবস্থা তো আমরা এমনি হসপিটালে আনছি, আছে মোটামুটি, এখন এই সিরিয়াস না বলে মনে হয় আর কি। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছে? একদম এই শ্যামলী বাজার উর্বশী এই মেডিকেল দোকানের সামনে। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459.